Paneli yapıyoruz galiba. Valla aküleri yerine dizmem lazım. Panellerin bağlantısını yapmam lazım. Birkaç tane de içeride iş var. O çok Onlara güzel. başlıyorum Çok yavaş güzel. yavaş. Maşallah güzel. Panelleri yeni taktınız galiba. Yeni taktım bunları şey vardı. Önceden 4 tane 380 watt vardı. Şu ayakları yaptık. Oh Buraya çok güzel olmuş. 2 tane 400 watt 8 watt koyduk. Çok güzel. Bende de 400 watt tek var. Ya bu böyle bir teknede bu kadar zaten normalde yer olmuyor. Evet evet. Dikine dikine koymuşsunuz, iyi olmuş. Evet. Bir başlangıç videosu başlıyordum ama sizden başladım. Buna arka İsrail teli koymamışlar. Nasıl dengeliyor? Orijinal öyle. Orijinal öyle. Dengeyi şeyle mi? Bombanın altından mı Direkt tut? şöyledir. Ha, direkt biraz Direkt eğik gelir böyle. geride. He. Onun olmaması çok da iyi. Çünkü burada başka bir şey engelliyor. Evet, bizde de hep engelliyor. Hep arkalarda bir sürü şey. Hunter'larda şey derler, işte bunu koymayı unutmuşlar falan. Yani bilenler şaka olsun diye derler. Evet. Ama Hunter dünyada en fazla yapılan araştırmalarda okyanus geçen tekne. Çünkü Amerika'da üretiliyor ve alanlarda direkt okyanus üstünden dünyaya dağılıyor. O şekilde götürüyorlar. Çok güzel. Direkt geride, yük önde olmuş oluyor. Evet. Ona göre ayarlamışlar. Evet. Ağırlık dengesini. Harika vallahi. Yani dizayn hemen gözüme battı. Beyefendi de iyi bir paraşütçü, paramotorcu. İyi bir yelkenci. Köklü bir yelkenci. İyi bir yelkenci değilim ama iyi bir paramotorcuyum. Evet yani ben de uçuş hastayım yani. Uçuş deyince var ya ayaklarım yerden kesiliyor. İnşallah inşallah. Biz aileden uçuşçuyuz. Babam Türk Kuşu'nda, TK'da öğretmen, kuzen Türk Hava Kurumu'nda pilot eğitmeni falan. İşte öyle bir ara Adı ne kuzenin? Sinan Keskin. Bir ara hatta ben Cessna 172 falan alacaktım. Baya bir. Bu yeni çıkan yeni tip jetler var. Onlardan bir niyetlendim. Bir tek şey. Hiçbirine heves etme. Paramotor en iyisi. Sadece paramotor yeterli. İnşallah. İnşallah. Yani şu an içimizde ne diyoruz? Hani hem sertifikası olan arkadaş var. Evet. Uçağı olan arkadaş. Uçağı olan uçağını bırakıyor. Geliyor bizde paramotoru görüyor. Çünkü her yerden uçabiliyorsunuz değil mi? Her yere konabiliyorsun. Evet. Çok güzel. Her yere konabiliyorsun. Çok güzel. Size kolay gelsin. Sağ ol. Teşekkürler. Ben de Ali Bey'in teknesinin bölümlerini çekiyordum. Valla bak böyle bir sistem yapmışlar. Buradan çok bol miktarda hava girsin diye. Tekrar kolay gelsin. Evet, başlangıç videosu atalım diyorduk ama vallahi güzel bir açılış oldu. Harika oldu. Direkt geriye doğruymuş. Şöyle geniş açıdan alabildiğimiz kadar alalım ama gerçekten bayağı geride. Tam birinci burcatadan sonra direkt inanılmaz bir şekilde pupaya doğru eğri. Evet, güzel bir benim için hem deneyim oldu, güzel bir başlangıç oldu arkadaşlar. Şansınız arkadaşlar, her şey bizde spontane gelişiyor. Sağ olsun beyefendi de ilgili ve o da benim zaaflarım uçuculuk olduğu için o da benim zaaflarımı yaşıyor. Güzel bir. Selamünaleyküm kaptanım. Selam, hoş geldin. Evet, geleceğin YouTuber'ı. Şimdi Ali Bey'in neyi var? Hem şömineli, şöyle yakalandın. Hem şömineli hem klimalı teknesi var. Kaç bin betüydü bu? 7000. 7000 betü. Normal ev kliması. Çok güzel. Burada invertör var. Yan teknenin bilgilerini aldım. Beyefendinin ismi neydi? Tanışamadık esasında. Ya. İlhan Bey dedi. Hani arka pupa kısmında yokmuş ya. Yok ben sana dedim. Direkt Unutmuşlar. direkt öne doğru kayık. Arkaya kaç sırayla takmayı unutmuşlar. Evet, burada hatta size şöyle bir şey göstereyim arkadaşlar. Üflemeli çalgılar var burada. Hani üfleme. Demin ben buna saksafon dedim. Hayırdır dedim ya. Dedim saksafon mu çaldırıyorsun? Meğersem trompetmiş. İşte böyle. Ama her şey çalışıyor. Bunu yurt dışından getirdiniz değil mi? Almanya'dan. Vallahi Almanya'dan gelmiş. Hatta biraz önce yaparken burada vallahi şöyle tam yani her şey yapışkanına kadar. Türk Hava Yolları mı ya? Turkish Airlines ya. Turkish. Airlines. Vallahi Türk Hava Yolları ya.
Süper şey yani burada kurcaladıkça antikalara denk geliyoruz ama esasında biz de mi antikayız neyiz? Ama o en son çekimden sonra bayağı bir değişim olmuş. Buradan çapa dolabına ulaşabiliyorsunuz. O çok hoşuma gitti. Bu deminki paraşüt var ya acayip bir şey yapıyor ya. Yukarıdan inanılmaz. Polat yapmış onu. Vallahi güzel şey basıyor. Rüzgar basıyor. Çok iyi. Burası takım dolabı gibi. Şimdi burada esasında büyük bir tadilatın başı, değil mi? Evet. Burası yani. Şimdi ne yapmayı planlıyor? Biz dedik hani şey yapalım. Hem şömineli hem klimalı ama acayip soğutuyor. Burada zaten tuvalet falan var. Gerçi buraları depo. Ama yani şimdi biz bu bölümleri çekiyoruz. Niye çekiyoruz biliyor musunuz? Yarın bir gün buradaki resifler tamamlandığında hani aradaki farkı siz de görün diye. Yani sonuçta öyle ya, yani sonuçta burada büyük bir inşaat yapılacak. Hatta Ali Bey ırgatı yaptı. Ondan sonra işte bu gece gelip o şeyi yapacaklar. Tabii motoru da gösterelim. Bunda motor ne vardı? Vallahi Krasman. her şey antik olabilir ama motor bebek bebek maşallah. Yani harika. Motor suyu. Evet motor filtremiz değil mi? Evet. Ondan sonra çok bakımlı. Esas olması gereken en önemli yer burada Motor. motor ve o da bakımlı. Şimdi işte Ali Bey bir YouTube kanalı açacak kısmetse. Onun hazırlığı içerisindeyiz. Hatta burada bilgisayarlar falan var. Çünkü burada tamirat, tadilat işi çok çok fazla olduğu için yani bir Faho Kaptan gibi ne diyorsun? Ali Kaptanım. He? Yani dehşet iş var esasında burada ama yani dehşet iş derken hani gözü korkutmak amaçlı değil ama oldu mu çok güzel olacak. Mesela burası L şeklinde bir oturma alanı. Hani dağınık oluşu şimdi bu diğer videolarda millet ne olmuş biliyor musun? Çığlık çığlığa of teknenin içi paramparça köpek yaşamaz bilmem ne. Arkadaşlar tabii ki de hani köpek yaşamaz diyorsunuz ama zaten köpeğin yaşamayacağı şeyleri satın aldığında kâra geçiyorsun. Bu adamın cebinde şu an temiz bir 1 milyonu var. Ayağı tam olarak donanımla beraber ekstra diktiğinde adamın 1,5 milyonu var. Kim kime veriyor? Hatta ben şeye sordum. Geçmiş zamanda ne kadar almışsınız buna? 20.000 lira. Ya adam 20 bin liraya tekne almış. Alsanıza. O zamandan bu zamana o 20 bin lira asla katlanmazdı. O 20 bin lira yenirdi. Tabii. Yani kısmet. Yani bir şeyi hani şöyle ben bir şeyi aldım. Ya bunun parasını ben ayırayım dursun asla durmazdı. Ama şimdi ne oldu? En azından üzerine koyabileceği yani bu iş bittikten sonra hani şuradakiler var ya hani insanların midesi bulanıyor. Ay diyor sen buna bir çerçeve koy bu camları bir yenile. Şuraları böyle bir ince bir macundan geç. Bir boya var ya tanıyamazsın. Tanıyamazsın. Yani işte mevzu burada. Hani bizi diğerlerine ayıran konu gerçekten bu. Hani milletin köpek yaşamaz dediği şeyde evet biz de yaşamıyoruz ama ne yapıyoruz? Adam ediyoruz öyle yaşıyoruz. Ben tekneyi aldığımda köpek kulübesi gibi. Ne oldu biliyor musun? Camlar yok, yağmur yağıyor, yağmur içeri giriyor. Ay dedim ya ben ilk gelişinde kaçtım. Yalan yok. Ondan sonra ama rakam uygun. Tekrardan biraderleri falan da aldım. Hatta birader dedi ki abi dedi şey yap dedi. Hani bizi de bir şey götür dedi. Hani belki dedi ahşaptır. Öyle ya sıfır bilgi yani sonuçta. Adam ettin sen tekneyi. He, ondan sonra onlar da zaten ben almaya da niyetliydim. Yok ya fiber falan filan dedi. İyi dedi. Yaradan ısındık aldık. İyi ki almışız. 55 bin liraya aldık. Al şu an ne kadar? Ne kadar olduğunu boş ver. Kârda değiliz arkadaşlar. Paramızı muhafaza ettik. Tekneden kar etmek mümkün değil. Herkes öyle. Ha yani bir dostum varsa ikinci dostum. Metresin varsa santimetren. Yani o yüzden arkadaşlar işte hep konumuz böyle işte masraflı tekne işte şudur budur işte yok saksafondu yok neydi bu ben saksafon trompet bilmem ne. Hani işin gırgırındayız.
Bak ne kadar güzel. Bu teknenin başlangıç videosunu çekerken beyefendiyle 2 dakikada muhabbet ettik. Yani heriften güzel bir bilgi aldık yani beyefendiden. Hani güzel bir şey yani arkadaşlar. Bu bilginin eksiği, kötüsü, bilmem nesi olmaz. Yani bizim videolarımızın hepsi spontane ya. Bu yani hani doğrusundan, eğrisinden, yanlışından, bilmem nesinden neyse. Hayır gerçekten. Yani yok ben mesela vallahi bak sesimi kesip biçmiyorum bilmem ne. Langur langur gidiyoruz işte. Doğal takılıyorsun. Doğal, natürel ya, natürel. Hem doğal hem natürel. Sonra Ali Bey dümeni buraya koyacak. Buradan yönetmeyi planlıyor. Yani böyle bir planları falan var. Ben diyor ki bu kısmı kapatayım, dümeni buraya koyayım, buradan yöneteyim istiyor. Burayı falan kapatacaksınız değil mi? Tek başına her şeyi buradan idare edeceğim. Evet. Güzel bir şey. Arzu et olsun. Yani. Çok da güzel. Arması tam. Orijin. Orijinal. Sonra elektrik motoru var. Bakmayın yani. Köpek yaşamaz ama. Burası kesilecek. Hanse mod. Adam bunu buraya niye koymuş? Hiç. Adam bunu niye koymuş? Keselim gitsin. Keselim gitsin. Yarın fiberci ustayı çağıracağız. Bunu keselim diyeceğiz. Bakalım usta ne diyecek. Yürüyerek gideceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu burada sonlandırıyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın. Ha işte bekliyorum. Nice.